Dwi wedi cael profiad arbennig mor belled. Dwi dal yn flwyddyn cyntaf, ond mae'r adran Cymraeg wedi bod mor arbennig i mi ac yn cyfnogol ac mae'r darlithoedd mor hwyl. Dwi wedi cael cymaint o brofiadau newydd ers fod yma. Cyn doleg oedd elfen o'r modiwl Cymraeg proffesiynol. O'n i yn cynllunio bwletin radio ac yn ei recordio mewn lle proffesiynol a oedd yn profiad newydd ond yn hwyl iawn. I fi yn symud i ffwrdd o gatre, oedd e'n profiad newydd, oedd e'n anodd, ond dwi wedi creu ffrindiau am byth o pob diwylliant gwahanol, o bob gwlad gwahanol, a dwi wedi creu ffrindiau moes. Mae'r cwrs yn ardderchog ac yn cynnwys pob dim. Mae'r modiwlau yn mor amrywiol a mae rhywbeth i bawb bob blwyddyn.